Национ телеуынынады эфиры хабӕрттӕ нӕ республикӕйы абон цы рцыд, уый тыххӕй уын радзурдзынӕн ӕз Биджелты Бертӕ. Фӕрнӕйдзаг ут! Цӕгат Ирыстоны фӕзынд ног бӕрнон кусджытӕ. Республикӕйы хицауады ӕрцыд ивддзинӕдтӕ. Цавӕр ахсджиаг фарстатыл ма ӕрдзырдтой радон ӕмбырды? Дыгуры ӕмӕ Ӕрӕфы районы базылдысты фӕлладуадзӕн бынӕттӕ. Куысты хӕрзхъӕддзинадмӕ та ӕркастысты Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ. Весеннийы уынджы цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, хӕдзӕрттӕй иуы раз изӕрыгон рухсы цъыртт нӕй. Уӕдӕ сӕ разы цы рӕвдауӕндӕттӕ ис, уым дӕр афтӕ. Уавӕр аххосӕгты тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Цӕгат Ирыстоны хицауады та ис ивддзинӕдтӕ. Уый тыххӕй абон радон ӕмбырды фехъусын кодта республикӕйы хицауад ӕмӕ сӕргълӕууӕджы администрацийы разамонӕг Челӕхсаты Рустем. Финансты министры фыццаг хӕдивӕг сси Оксана Карова. Йӕ иннӕ хӕдивӕгӕй та йын сфидар кодтой Андиаты Зӕринӕйы. Багаты Зӕлинӕ бацахста республикӕйы паддзахадон исбонад ӕмӕ зӕххыты ахастыты министры фыццаг хӕдивӕджы бынат. Цӕкулаты Русланы та снысан кодтой Цӕгат Ирыстоны фӕндаггон хӕдзарады комитеты сӕрдары хӕдивӕгӕй. Ӕмбырды ма ӕрныхас кодтой ӕндӕр ахсджиаг фарстатыл дӕр. Дзырдтой, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы адӕмӕн ӕххуысы ӕмӕ сын куыст ссарыны фадӕтты тыххӕй. Хицауады сӕрдар куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ӕнцонвадат цардыуаджы программӕ хъуамӕ куса алы ран дӕр. Уӕлдай цӕстдард ӕмбырды уыд республикӕйы цӕрджытӕн куысты бынӕттӕ саразыны фарстамӕ. Тускъаты Таймураз куыд загъта, афтӕмӕй фылдӕр цавӕр специалисттӕ хъуаг у республикӕ, уый рабӕрӕг кӕнын хъӕуы. Ӕрныхас ма кодтой ӕрыгон ӕмӕ бирӕсывӕллонджын бинонтӕн ӕххуыс кӕныны тыххӕй дӕр. Уыдонӕн Джызӕлы хъуамӕ радих кӕной зӕххытӕ. Аивадон ӕрмдӕсныты рӕзты центры саразыны фарстамӕ дӕр хицауады уӕнгтӕ ӕркастысты. Центр саразынӕн ныридӕгӕн радих кодтой бынат горӕты астӕу. Республикӕйы ӕрмдӕснытӕн уыдзӕн фадат бӕстыхайы сӕ куыстытӕ ӕвдисынӕн. Тускъаты Таймуразы ныхӕстӕм гӕсгӕ туризмы рӕзт у республикӕйы раззагдӕр нысантӕй иу, ӕмӕ уыцы куысты фӕлгӕты та хъӕуы ахӕм центртӕ аразын. Ежеквартально будем с вами собираться и обсуждать то, каким образом вы оптимизируете процесс торгов, находите более оптимальные варианты приобретения и продуктов питания, и лекарственных препаратов, и различных услуг при улучшении качества. То есть эти два направления должны идти параллельно. Национ наукон чиныгдоны сарӕзтой ӕхсӕнадон дискусситӕ. Ныхас цыд культурӕйы къабазы фарстатыл нӕ республикӕйы райрӕзты 2030 азы онг стратегийы фӕлгӕты. Цӕгат Ирыстоны 2024 азмӕ сцалцӕг кӕндзысты 67 культурон объекты. 37 аивӕдты училищӕйы та сифтонг кӕндзысты нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ. Приоритетон къабазы разамонӕг Ататы Мӕдинӕ фембӕлд архайджыты базонгӕ кодта проектимӕ. Проектмӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы сараздзысты культурон рӕзты центр. Уыдзӕн дзы концертон зал ӕмӕ музей. Уыимӕ ма уӕлдай ӕргом аздахдзысты культурон хъӕппӕристӕн грантты хуызы ӕххуыс кӕныны программӕмӕ. Нымӕцон культурӕмӕ дӕр уӕлдай цӕстдард уыдзӕн. Фӕзындзӕн ӕртӕ виртуалон концертон залы. Уымӕй уӕлдай ма фӕнд кӕнынц музейтӕ нымӕцон хуызы гидтӕй сифтонг кӕнын. Программӕйы фӕлгӕты ма ӕххуыс кӕндзысты курдиатджын фӕсивӕдӕн. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ радон хатт сбӕрӕг кодтой фӕлладуадзӕн бынӕтты аивдзинад. Ацы бонты абалц кодтой Ӕрӕфы ӕмӕ Дыгуры районтӕм. Парк ӕмӕ скверты рацарӕзт цӕуы федералон программӕйы фӕлгӕты. Ӕдӕппӕтӕй ацы аз базылдысты 12 ӕхсӕнадон улӕфӕн бынатмӕ ӕмӕ 43 цӕрӕнуӕтты фӕзуӕттӕм. Программӕ сӕххӕст кӕнынӕн радих кодтой 171 милуан сомӕй фылдӕр. Уыдонӕй федералон бюджетӕй 142 милуан сомы. Иннӕ хай та радих кодтой республикон ӕмӕ бынӕттон бюджеттӕй. Ӕхсӕнадон архайджытимӕ абалц кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Сырх Дыгуры сӕйраг фӕз йӕ хуыз скалдта. Цӕрджытӕ цин кӕнынц. Гетойты Хаджи-Умары номыл сквер ӕрӕджы сцалцӕг кодтой. Къахвӕндӕгтыл сӕвӕрдтой аивгӕнӕн дуртӕ. Уымӕй уӕлдай ма дзы фӕзынд ног бадӕн бынӕттӕ ӕмӕ бырондӕттӕ. Ныртӕккӕ ацы бынат хъӕуы цӕрджытӕн у ӕппӕты уарзондӕр. Ами цидӕр уинетӕ, етӕ нцӕ нӕуӕг дорӕй конд, мӕнӕ брусчаткӕ ке хонунцӕ, е ӕвӕрд ӕрцудӕй кӕрӕй-кӕронмӕ проекти куд адтӕй, уотӕ искодтонцӕ. Мӕнӕ бордюртӕ, мӕнӕ си цидӕр ес хузӕй плакаттӕй, ами нӕмӕ ес еуӕндӕс Ленини ордентӕ ка хӕссуй, гьӕуони плакаттӕ. Ма хетӕ дӕр конд ӕрцудӕнцӕ нӕуӕгӕй, е ма син арфӕ кӕнӕн. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ проект «Центр мониторинга благоустройства городской среды» фӕлгӕты сбӕрӕг кодтой республикӕйы районты ӕхсӕнадон бынӕттӕ. Ацы аз цы улӕфӕн бынӕттӕ сцалцӕг кодтой, уыдоныл ӕрзылдысты. Хорз конд сты, фидар конд. Хъуамӕ сӕ мачи ахӕсса. О, бӕстон конд сты. О, райдӕр хорз конд. Фидар сты. Ног къахвӕндаг фӕзынд Къора Урсдоны дӕр. Йӕ дӕргъвӕтин 1050 метры у. Фӕндаг ӕнӕмӕнг хъуыд уымӕн, ӕмӕ хъӕуы цӕрджытӕ цыдысты цъыф фӕндӕгтыл. Сывӕллӕттӕ скъоламӕ ахӕм уавӕрты цыдысты. Уымӕй уӕлдай ма сӕ-иу бахъуыд сосӕ фӕндагмӕ рахизын. Уый тӕссаг уыд. Тротуарная дорожка, конечно, необходима была. Скодтой дзы ног къахвӕндаг ӕмӕ уый се ппӕтӕн дӕр ӕхсызгон у. Сывӕллӕттӕн дӕр ӕнцондӕр у, сӕхи нал цъыф кӕндзысты скъоламӕ цӕугӕйӕ. Уӕдӕ хӕдтулгӕты дӕр нал хъыгдардзысты. Ныртӕккӕ та Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ саив кӕндзысты Николаевскӕйы станицӕйы сквер. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй арӕзтадон куыстытӕ кӕронмӕ не рхӕццӕ сты. Хъӕуы дзы бауадзын рухсдӕттӕн системӕ, стӕй ма бӕлӕстӕ ныссадзын. Кӕд-иу раздӕр бирӕтӕ бынтон хорз не скодтой, уӕд ацы аз хуыздӕр сты. Мах сӕ алы аз дӕр фӕкӕсӕм хъӕуты, Дзӕуджыхъӕуы дӕр ӕмӕ хуыздӕр кӕнынц. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕ скодтой аив, мӕнӕ ам кӕсӕм, фӕндаг сарӕзтой, цӕмӕй сывӕллӕттӕ, скъоладзаутӕ дӕр сыгъдӕг цӕуой, цъыф ма змӕнтой. Ацы аз республикӕйы сцалцӕг кодтой 43 уынджы ӕмӕ 12 ӕппӕтадӕмон улӕфӕн бынаты. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ сӕ цӕст дардзысты бынӕтты сыгъдӕгдзинадмӕ дарддӕр дӕр. Алфӕмблӕйтты сыгъдӕг ӕмӕ аивдзинад аразгӕ у алы цӕрӕгӕй дӕр, зӕгъынц адӕмон фронты уӕнгтӕ ӕмӕ сӕ зӕрдӕ дарынц, ацы бынӕттӕ хъахъхъӕд кӕй уыдзысты, ууыл. Пелиты Сабина, Тинатин Музашвили, Гаппойты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Коммуналон лӕггӕдтӕ фидыны фӕтк Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн фенцондӕр. Иумӕйаг фидыны документ хорз хъуыды у, фӕлӕ ӕххӕстӕй нӕ. Хъӕуы йыл бакусын. Бынӕттон цӕрджытӕ кӕд сӕ квитанцӕтӕ афойнадыл бафидынц, уӕддӕр гӕххӕттыл хӕсджынӕй баззайынц. Ахӕм уавӕры цы кӕнгӕ у ӕмӕ уыцы къуылымпыдзинӕдтӕ куыд сраст кӕнӕн ис, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг. Электрон тых, газ ӕмӕ ӕппӕт коммуналон лӕггӕдтӕн бафидӕн ис иу рудзынгмӕ. Уый тыххӕй 2018 азы Дзӕуджыхъӕуккаг информацион нымайӕн центр райдыдта иумӕйаг фидӕн гӕххӕтты проект аразын. Республикӕйы цӕрджытӕ райсынц квитанцитӕ. Фыст дзы вӕййынц сӕ хӕстӕ иууылдӕр. Фыццаг бакастӕй хъуамӕ цӕрджытӕн коммуналон лӕггӕдтӕн фидын фенцондӕр уыдаид. Фӕлӕ системӕ кусы къуылымпыдзинӕдтимӕ. Информацион нымайӕн центрыл арӕх хъаст кӕнынц республикӕйы цӕрджытӕ. Абоненттӕ райсынц квитанцитӕ, хӕс кӕй дарынц, уый тыххӕй. Уыимӕ арӕх рауайы афтӕ, ӕмӕ адӕм сӕ коммуналон лӕггӕдтӕм бафидынц, фӕлӕ гӕххӕттытӕм гӕсгӕ та дзы хӕс рауайы. Сӕ хъӕстытӕ бахӕссынц центрмӕ. Коммуналон лӕггӕдты уагдӕттӕй кӕцыдӕртӕ ацы системӕйы нырма ӕрӕджы кусынц. Зӕгъӕм, «Газпром» межрегионгаз сӕ къуылымпыдзинӕдтӕ рабӕрӕг кодтой ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныныл ныр архайынц. Иумӕйаг фидыны гӕххӕттӕй мах ӕмӕ газӕй пайдагӕнджытӕ архайӕм нырма мӕй. Куысты техникӕ баййӕфта къуылымпыдзинӕдтӕ. Фӕстиуджытӕ аиуварс кӕныныл ныридӕгӕн бацархайдтам. Уӕлӕмхасӕн басгӕрсты руаджы ныр нӕ бон у зӕгъын, дарддӕр системӕйы кӕй ницы къуылымпыдзинӕдтӕ фӕзындзӕн, уый. Информацион нымайӕн центры минӕвӕртты ныхӕстӕм гӕсгӕ хъуыддаг афтӕ у, ӕмӕ коммуналон лӕггӕдты уагдӕттӕ афойнадыл не сбӕлвырд кӕнынц, хӕстӕ сӕм кӕй фӕзынд, уый. Уыимӕ раст квитанцитӕ кӕй нӕ арвитынц, уый дӕр. Фӕлӕ, зӕгъӕм, кӕцыдӕр коммуналон лӕггӕдтӕн центр йӕхӕдӕг нымайы, пайдагӕнджытӕ цас хъуамӕ бафидой, уый. Афтӕмӕй дӕр къуылымпыдзинӕдтӕ фӕзыны. Уый та уый тыххӕй, ӕмӕ базӕ кӕй не сног кодтой, уымӕн. Кӕд пайдагӕнӕг йӕ квитанцийы рӕдыд ссардта, уӕд йӕ бон у информацион нымайӕн центры хайадмӕ курдиат бахӕссын. Уымӕ ӕркӕсдзысты. Кӕд пайдагӕнӕг йӕ квитанцийы рӕдыды тыххӕй нӕ базыдта ӕмӕ афтӕмӕй фылдӕр ӕхца фиды, уӕд та куыд? Уӕддӕр, зӕгъынц, ӕхца дзӕгъӕлы нӕ фесӕфдзӕн. Кӕд пайдагӕнӕг не ркаст лӕмбынӕг, цасӕй бафидын хъӕуы лӕггӕдтӕн ӕмӕ кассӕмӕ фидынмӕ ӕрбацыд, уӕд уыцы ӕхцатӕ уӕддӕр арвитдзыстӕм коммуналон лӕггӕдты минӕвӕрттӕм. Фидӕны ма дзы цы баззайа, уый иннӕ мӕйӕн фыст ӕрцӕудзӕн. Адӕймаг фылдӕр ӕхца цӕмӕ хъуамӕ фида ӕмӕ йын йе хца иннӕ мӕймӕ цӕмӕ хъуамӕ иргъӕвой? Цӕрӕнуӕтты фонды кусджытӕ курынц адӕмӕй, цӕмӕй ацы хъуыддаджы уой къӕрцхъусдӕр, лӕмбынӕг сӕ квитанцитӕм кӕсой. Ӕмӕ кӕд исты фарстатӕ фӕзыны, уӕд хъуамӕ ӕмбӕлгӕ уагдӕттӕй дзуапп бадомой. Собственник в любом Коммуналон случае лӕггӕдтӕй получатель пайдагӕнӕг услуг, ӕнӕмӕнг хъуамӕ то ли йӕхӕдӕг кӕса, цы коммунальных, то фиды ли ӕмӕ цӕй жилищных, тыххӕй, и он уымӕ. должен Зӕгъӕм, следить афтӕ и за рауайы, ӕмӕ начислениями, кӕцыдӕр и за цӕрджытӕм хъарм нал услугами, вӕййы. которые ему Райдайынц ӕнхъӕлмӕ предоставляют. кӕсын, цалынмӕ зымӕг Есть фӕуа, моменты, уӕдмӕ. когда у людей Лӕггадӕн отсутствует бафидыны тыххӕй отопление, рӕстӕг куы но рхӕццӕ вӕййы, собственник уӕд почему-то райдайынц ждет хъаст кӕнын. окончания Ахӕм зимы, хъуыддаджы и тыххӕй когда хъӕуы уже рагацау приходит к хабар нему кӕнын. плата. Горӕты администраци дӕр иумӕйаг фиддоны гӕххӕтт скӕныны фарс лӕууы, фӕлӕ дзы къуылымпыдзинӕдтӕ кӕй ис, уый тыххӕй нӕ дзурынц. Информацион нымайӕн центры кусджытӕ зӕгъынц, уыцы рӕдыдтытӕ тагъд нал уыдзысты. Пайдагӕнджытӕ та хъуамӕ сӕхӕдӕг базмӕлой, сӕ квитанциты бирӕ нымӕцтӕ куы феной, уӕд. Гогаты Марат, Томайты Алана, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Весеннийы уынджы 34-ӕм хӕдзары цӕрджытӕн изӕрыгон сӕ цӕрӕн бынӕттӕм бахауын у зын хъуыддаг. Уый уый тыххӕй, ӕмӕ сӕ алфӕмблай рухсы цъыртт никуыцӕй кӕлы. Сӕ телефонты рухсытимӕ хъавгӕ-хъавгӕ фӕцӕуынц сӕ къонатӕм. 85-ӕм ӕмӕ 88-ӕм рӕвдауӕндӕтты цур дӕр рухс нӕй. Изӕрдалынгты ныййарджытӕ сӕ сывӕллӕтты ракӕнынц ӕмӕ сӕм сӕ развӕндаг нӕ фӕзыны. Уавӕры тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Бонӕй-бонмӕ уавӕр нӕ ивы. Ныййарджытӕ рӕвдауӕндонӕй сӕ сывӕллӕтты ракӕнынц талынджы. Рӕвдауӕндоны цур рухсы цъыртт нӕй. Рухсы цӕджындзтӕ дзы бӕргӕ ис, фӕлӕ сӕ пайда ницы ис. Адӕм ахӕм уавӕр тыхсын кӕны. Настолько трудно Мӕн бывает афтӕ выходить, хъизӕмар вот кӕнӕм, смотрите, куыд талынг, темно, уымӕ ма сейчас бакӕсут, темнеет уӕлдайдӕр рано, та и поэтому ныртӕккӕ мои бон мальчики, вот, цыбыр, допустим, сейчас раджы младший аталынг вӕййы. мальчик не Мӕнӕ увидел йӕ мӕ ничего под сывӕллӕттӕй ногами райс, и сӕ просто развӕндаг упал, нӕ уынынц. споткнулся и Мӕнӕ дзы упал. И иу вот мне хаугӕ дӕр приходится, акодта. если от Мӕхӕдӕг телефона дӕр включать ӕнӕчырӕ фонарик телефоны телефона, и рухсӕй мы нӕ вот так вот фӕцӕуын. пробираемся. Уый Хотя руаджы это сындӕггай касается не бахӕццӕ только вӕййын. этого Уый садика, канд здесь ацы рядом рӕвдауӕндонмӕ нӕ 88-й хауы, садик, то же стай самое, вот стӕмдӕр у него ахӕм старший уавӕр внук ис. туда ходит. 85-ӕм ӕмӕ 86-ӕм рӕвдауӕндӕттӕ кӕрӕдзимӕ хӕстӕг арӕзт сты. Се хсӕн цы фӕндаг ис, уымӕ рухс никӕцӕй кӕлы. Хӕдзӕртты цӕрджытӕ уый фӕдыл хъаст кӕнынц, не мбарынц хъуыддагыл цӕуыннӕ исчи бакусы. Весеннийы уынджы 34-ӕм хӕдзары цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй цӕрӕнуатыл цӕуы 30 азӕй фылдӕр. Уал азмӕ дзы цӕмӕй рухс уа, уый нӕ хъуыды кӕнынц. Кӕдӕм фӕцӕуой ӕххуысгур, уый дӕр нӕ зонынц. Проблема большая, потому что Уый здесь, как ӕцӕгӕй дӕр у видите, два сӕрниз, три куыд садика зонут, находится, афтӕмӕй где ӕртӕ рӕвдауӕндоны территориально. сты За кӕрӕдзийы ней школа, фарсмӕ. чтобы Скъола пройти дӕр от нӕм у школы до хӕстӕг. сюда в вечернее Изӕрыгон время скъолайы невозможно. рацӕуын у тынг зын. Темнота, постоянно Талынг, там ӕппыныдзух дзы неизвестно, чидӕртӕ кто сидит, фӕбады. чем Цы занимается. кусӕг сты, Здесь, как Хуыцау видите, йӕ у нас зонӕг. построена Ам та нын площадка, ис вечером выйти сывӕллӕттӕн фӕзуат. невозможно. Талынджы Даже уырдӕм за дӕр дом ничи вечернее уӕнды. время выйти Хӕдзары страшно, фӕсчъылдыммӕ потому что нет рацӕуын дӕр йӕ освещения. ныфс 36 ничи лет этому хӕссы. дому, 36 лет здесь нету света. Ай та у ӕндӕр рӕвдауӕндон. Иннӕтӕй уӕлдай ам фарстайыл бакуыстой сӕхи хъарутӕй. Хӕдзӕртты цӕрджытӕ сӕхи хардзӕй рухсы цӕджындзтӕ сӕвӕрдтой. Иннӕ хъомыладон куыстуӕтты рухс бауадзыны фарста хуыздӕрырдӕм кӕд хъуамӕ раива, уый тыххӕй бахатыдыстӕм Дзӕуджыхъӕуы бынӕттон администрацимӕ, фӕлӕ немӕ ныхас кӕныныл не сразы сты. Уӕдмӕ та уал сывӕллӕттӕ сӕ ныййарджытимӕ чырӕ телефонтӕй рухсгӕнгӕйӕ уайынц. Брытъиаты Феликс, Плиты Хетӕг, Хъодзаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. 12 декабры Уӕрӕсейы Конституцийы бон Дзӕуджыхъӕуы администрацийы арӕзт ӕрцӕудзӕн цӕрджытимӕ фембӕлд. Ахӕм фембӕлдтӕ уыдзысты ӕгас бӕстӕйы дӕр. Горӕты администрацийы адӕмимӕ боны 12 сахатӕй изӕры 8 сахатмӕ ӕмбӕлдзӕн Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕджы фыццаг хӕдивӕг Фӕрниаты Тамерлан. Дзӕуджыхъӕуы алы цӕрӕгӕн дӕр уыдзӕн фадат фембӕлдмӕ ӕрбацӕуынӕн ӕмӕ сӕ фарстатӕн дзуӕппытӕ райсынӕн. Уый тыххӕй сӕ хъӕуы паспорттимӕ ӕрбацӕуын. Уагдоны пресс-службӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй курдиӕттӕм ӕркӕсдзысты, куыд ист цӕуой, уыцы номхыгъдмӕ гӕсгӕ. Уӕрӕсейы Конституцийы боны агъоммӕ арӕзт ӕрцыдысты алыхуызон конференцитӕ ӕмӕ тымбыл стъӕлтты ӕмбырдтӕ. Абон юридикон факультетты студенттӕн Дзӕуджыхъӕуы раззагдӕр специалисттӕ сарӕзтой лекцитӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты юридикон факультеты ахуыргӕнджытӕ сарӕзтой презентаци. Студенттӕ радзырдтой, Конституцийы фӕзынды истори ӕмӕ йӕ ахадындзинад дунейы цас у, уый тыххӕй. Конференци сарӕзтой диалоджы хуызы. Архайджытӕ сӕ хъуыдытӕ дзырдтой темӕйы фӕдыл. Къуырийы дӕргъы арӕзт цӕудзысты адӕймаджы барты тыххӕй урочытӕ, тымбыл стъолтӕ, тематикон презентацитӕ ӕмӕ ныхасы фӕзтӕ. Уымӕ гӕсгӕ Ахӕм мероприятитӕ алкӕддӕр хуарз цӕунцӕ, уой туххӕй ма мах райдайӕн юриститӕ, ма зӕгъӕ, махӕн хуарз уодзӕй опыт, зӕгъӕ, теоретические знанията. Уомӕн гӕсгӕ бон цума чидӕриддӕр не радзурдтонцӕ, ка дзурдта нӕ хестӕртӕ. Хуарз зунд нин равардтонцӕ. Фӕндуй мӕ, цӕмӕй фулдӕр иннӕ хатт фулдӕр базонон ахӕм гъуддӕгти астӕу. Цӕмӕй нӕ хестӕртӕ алкӕддӕр кӕнонцӕ ахӕм мероприятий, цӕмӕй фулдӕр лӕдӕрӕн. Конституци сӕйрагдӕр закъон кӕй у, абон уый иууылдӕр адӕм нӕ зонынц. Уымӕй фылдӕр нӕ зонынц, куыд ӕй хъӕуы фӕлварын ацы царды, уый тыххӕй. Алы адӕймагӕн дӕр дзы ис бартӕ, кӕцытӕ хъуамӕ ӕххӕст кӕна. Ӕмӕ цӕмӕй адӕм уыцы сӕйрагдӕр закъон ма рох кӕной, уый тыххӕй мах абон мӕнӕ ацы ӕмбырды, ацы ныхасы мидӕг сӕххӕст кодтам. Национ наукон чиныгдоны ма абон арӕзт ӕрцыд хъӕрӕй аив кӕсынӕй чемпионаты республикон финал. Страница 19, зӕгъгӕ, ерыстӕ фыццаг хатт арӕзт цӕуынц Дзӕуджыхъӕуы. Сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕ, цыппӕрдӕсӕй ӕвддӕсазон кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Скъоладзаутӕ кастысты сӕ тексттӕ гӕххӕттӕй, жюрийы уӕнгтӕ та кастысты архайджыты кӕсыны техникӕ ӕмӕ артистизммӕ. Сывӕллӕтты бацархайдтой ерысты зӕрдӕргъӕвдӕй. Сӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты сӕ ныййарджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр. Чемпионаты хӕс у ӕрыгӕттӕм кӕсыны культурӕ срӕзын кӕнын ӕмӕ сӕ хуыздӕр литературон уацмыстимӕ базонгӕ кӕнын. Мадзалы архайынц нӕ бӕстӕйы 40 регионы. Уӕлахиздзаутӕ архайдзысты ӕппӕтуӕрӕсеон ӕрдӕгфиналы. Уыдзӕн майы. Ерысты иннӕ къӕпхӕн, ома финал, арӕзт ӕрцӕудзӕн Мӕскуыйы аивадон театры сценӕйыл. Уӕлахиздзауы схорзӕхджын кӕндзысты 300 000 сомӕй. Ратдзысты ма йын хистӕр кълӕсты ахуырдзауты хсӕн хъӕрӕй кӕсыны Уӕрӕсейы уӕлахиздзауы ном. Ерыстӕ ӕрхъуыды кодтой 2015 азы Новосибирскы, сарӕзта сӕ Михаил Фаустов. Уый у хистӕрты хсӕн хъӕрӕй кӕсыны ерысты аразӕг дӕр. Архайджытӕ ӕнӕцӕттӕ кӕнгӕйӕ кӕсынц ӕнӕзонгӕ текст, уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг прозӕ, стӕй поэзи. Аргъ сын дӕттынц дыууӕ домӕнмӕ гӕсгӕ: кӕсыны техникӕ ӕмӕ артистизм. Техникӕмӕ хауы, куыд рӕсугъд ӕмӕ раст кӕсынц архайджытӕ. Артистизммӕ та хауы, рауад кӕсӕгӕн скъуыддзаджы цы эмоцитӕ ис, уыдон равдисын ӕви нӕ. Кӕд сын автор цы зӕгъинаг уыд йӕ уацмысы, уый равдисын рауад, уӕд райсдзысты 6 баллы, кӕд нӕ, уӕд та къаддӕр. 14 декабры 14 сахатыл Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты арӕзт ӕрцӕудзӕн карьерӕйы бон компани Леруа Мерлен-имӕ. Мадзалы фӕлгӕты архайджыты базонгӕ кӕндзысты компаниимӕ, радзурдзысты сын, цавӕр куысты бынӕттӕ дзы уыдзӕн, уый тыххӕй. Фӕлтӕрдджын специалисттӕ ӕрныхас кӕндзысты ӕппӕтадӕмон компанийы сӕ куысты тыххӕй ӕмӕ сӕ дӕсныйад куыд рӕзыд, ууыл. Кӕй фӕнда, уыдонӕн фадат уыдзӕн анкетӕтӕ бадӕттын ӕмӕ куыстмӕ исыны фыццаг къӕпхӕны сӕрты ахизынӕн. Фембӕлдмӕ хонынц уӕлдӕр курсыты студентты, алы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты рауагъдонтӕ ӕмӕ компанийы кусын кӕй фӕнды, уыдоны се ппӕты дӕр. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, компани Леруа Мерлен-ы фыццаг базарадон центр Цӕгат Кавказы фӕзындзӕн Дзӕуджыхъӕуы 2019 азы. Ацы аз июлы фидӕны центры бынаты сӕвӕрдтой фыццаг дур. Кадджын мадзалы архайдтой республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕмӕ компанийы минӕвӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты хӕдзар Хуры тын-ы райдыдтой Ног азы бӕрӕгбӕттӕ. Сывӕллӕттӕм уазӕгуаты ӕрбацыдысты компани Комплексные системы безопасности-йы минӕвӕрттӕ. Уыдон сывӕллӕттӕн сарӕзтой акци. Ӕрбахуыдтой сӕм Митын Дадайы дӕр. Сывӕллӕттӕн бӕрӕгбон сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Уыдон сӕхӕдӕг дӕр уазджытӕн бацӕттӕ кодтой ӕмдзӕвгӕтӕ, кӕфтытӕ ӕмӕ зарджытӕ. Ацы организациимӕ сывӕллӕтты хӕдзар Хуры тын рагӕй зонгӕ у. Ӕрӕджы сын сӕ бӕстыхайы сӕвӕрдтой зынгсирвӕзты ныхмӕ тохгӕнӕг фӕрӕзтӕ. Ацы аз нын ахӕм акци фыццаг хатт сарӕзтой. Абон нӕм уазӕгуаты ӕрбацыдысты Митын Дада ӕмӕ Митӕ. Сывӕллӕттӕ тынг разыйӕ баззадысты, сӕ цинӕн кӕрон нӕ уыд. Мах се рбацыдмӕ нӕхи бацӕттӕ кодтам, зарыдыстӕм, кафыдыстӕм. Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады цӕгатирыстойнаг управлени куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй республикӕйы уыдзӕн тыхджын дымгӕ. Йӕ тагъддзинад хӕццӕ кӕндзӕн 32 метрӕй 37-мӕ иу секундмӕ. Республикӕйы гидрометеорологи ӕмӕ алфӕмблай дунейы мониторинджы центры куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм боныхъӕд уыдзӕн райсоммӕ. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг ӕрмӕг, нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уӕ бон фенын у нӕ телекомпанийы сӕрмагонд сайт Иристон стӕлф ТВ-йыл. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзӕхсӕв, ӕнӕниз, амондджын ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Нӕ ног фембӕлдмӕ!